Hola, gente, la entrada de la Beit Knesset en la ciudad de Acko. Anashim Knesset, la Beit Knesset de Acko. Carlos, después puedes sacar. Porque viene un grupo grande. Si puede grabarla. Sí, puede grabar. Porque tengo un canal. ¿Cómo te sientes? Sí, Bueno, estamos en la sinagoga del rabino Chaim Moshe Luzzatto de Padua, en Italia, que nació en el año 1707, es decir, al principio del siglo XVIII, dentro de una familia muy bien, muy solvente, muy adinerada y muy judía también. En esa familia su padre era un importador y exportador de telas de seda natural y era tan reconocido en el ducado de Padua que el duque le dio un símbolo de nobleza, que es aquel que ustedes ven allá arriba en la pared, que se ve un gallo. Bueno, ese es el símbolo. El niño rápidamente les mostró a sus padres que tenía inteligencia mucho más elevada que la común. A los 4 años de estar con ellos todo el día en el negocio, él aprendió a escribir y a leer sin que nadie se diese cuenta, él ya sabía todo. Y el padre entonces decidió ya comenzar con su educación y nombró al rabino Bazán como su maestro para todos los motivos del judaísmo. Y el rabino Bazán estuvo con estos muchachos así, pegaditos durante 12 años. עכשיו אתה תצטרך לחכות, כי הם הגיעו עכשיו. אז אני מתקרב, 28 אנשים. טוב, אני בספרדית עכשיו, אני מדברת. מה שתחליטי. אני אומרת לך, הם הגיעו עד עכשיו. הם niño tan inteligente, el padre le da toda la educación que necesita, básica, en hebreo, le pone otro maestro que lo educa con todo el resto de las ciencias, en ciencias naturales, en historia, en arqueología, en matemáticas y en idiomas. Estudia 5 idiomas. Después de esto, סליחה, אפשר שקט תכף אתם תקבלו. אחרי זה הוא מקבל... Después de esto el chico recibió. אחרי זה הוא מקבל... Ellos no hablan hebreo, únicamente castellano. Después de esto tiene una educación tan completa que sencillamente empieza a escribir en hebreo, y escribe todo lo que sabe en judaísmo, que él lo entiende y lo explica a los demás de una forma maravillosa, entendible, amena, inclusive la Kabbalah, que es tan difícil de entender. Esto le da una popularidad que él no buscó, que la ganó solo. Todos los amigos están pegados a él estudiando día y noche, viendo, escuchando y estudiando más. Y un amigo trae a otro, y otro, y otro, poco tiempo tiene un montón de gente alrededor de él que está vigilando para estar y aprender y demás. Esta popularidad le trae problemas con un grupo especial de gente del siglo XVIII. ¿Pueden ustedes imaginarse qué gente le molesta a los diversos? ¿Tienen idea? A los rabinos, a los otros rabinos que no soportan que todo el mundo hable de él y vaya atrás de él y no estén de acuerdo a lo convencional de acuerdo a ellos. A los 23 años lo llaman le hacen un llamado de atención y a los 28 años, cuando ya está casado, él mismo ya es rabino, tiene un hijo de 8 años pequeño, le hacen un juicio en el rabinato de Frankfurt, que es el más duro de Europa. Sobre ese juicio tenemos una pequeña película que está en hebreo y en inglés. Ustedes saben el
Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Toda Rabala. בית המשפט? הנה אתה, הרב משה חיים לוצאטו. קום בבקשה. ובכן, רבי לוצאטו, מה מעשה לך? האם זה נכון שאתה בדרך לאמסטרדם? מדוע? מדוע? זה ידוע, להדפיס את חיבוריו האסורים. אם יורשה לי, כבוד הרב, אלו אינם חיבורים אסורים. אני הנתרתי בו. אתה? כן, כבוד הרב. עוד לפני שיצא לדרך, מסר לי הרב לוצאטו איגרת. רבי בסן מורי, ברשותך מבקש אני להוציא לאור חיבור מאמר פיקוח זה, אשר שולח אני אליך. ממתין אני לשמוע את ההסכמה להדפיס. האונייה שאתה לאמסטרדם תוך ימים אחדים. אודה ואתוודה שלמרות התנגדותי, בסופו של דבר אני הוא זה שאישר הדפסה זו. הוא לא עשה את האסור עליו. הרב בסן, אתה מכיר את לוצאטו מילדותו. הוא גדל בחסותך בפדובה, באיטליה. ספר לנו עליו. הרב לוצאטו נולד לפני 28 שנים בפדובה. בן לסוחר משי ידוע, הוא זה שהפקיד אותו בידיו. אומרים שבגיל 14 ידע את כל כתבי הארי הקדוש בעל פה. זאת כמובן שמועה. זו דווקא האמת. ידע גם את הש"ס וגם את הזוהר. בגיל 14? זה בלתי אפשרי. הוא היה לי כבן. אני לימדתי אותו את כתבי הקודש, אחרים לימדו אותו לטינית, איטלקית, צרפתית, יוונית, שירה, מדעים. הוא גם כתב מחזות, שירים ובעברית. כשעזבת את פדובה, מי המשיך ללמד את הילד? מי שיכול היה לעמוד בעצמו, עבר ללמוד בביתו. לאחר מכן הצטרף לקבוצת יהודים, חבורת מבקשי השם. חבורת משיחיים, דימונים, ממשיכי דרכו של שבתאי צבי, משיחי שקר. חלילה. חבורת אנשים גדולים, גאים בקבלה, היו להם דרכים לקרב את הגאולה. למדו מבוקר עד ערב. אתה מתקבל טקסים מיוחדים? טקסים חשודים? טומאה, לא טומאה. לא טומאה. סליחה, כבוד הרב. ומי כבודו? קוטיאל גורדון, כבוד הרב, מפולניה. אני נבניתי באותה חברת מבקשי השם. ובכן ספר את סיפורך, קוטיאל. אנחנו למדנו שם ללא שום שכר או גמול, כבוד הרב, אלא רק כדי להעשיר את הכוח הרוחני של עם ישראל. ומי עמד בראש החבורה הזאת שלכם? רבי משה חיים לוצאטו בעצמו, כבוד הרב. אנחנו העמדנו אותו בראש. איך? הרי הוא היה הצעיר שבחבורה. אמור לי, האם אתה מכיר איגרת זו שנשלחה לרבי יהושע אשל, שהיה אב בית הדין של וילנה? האם זה כתב ידך? כתב ידי יוזן. זו איגרת שכתבתי על דעת עצמי. הבחור לוצאטו לא עשה שום רעה ולא טעה. הוא לא התכוון לכתוב ולפרסם את הדברים, ביקש לשמור על זה בסוד. מתנה טובה נתן לנו הקדוש ברוך הוא מבית נזר. יש כאן בחור אחד, בן 23, איש אלוהים. רבי משה חיים לוצאטו. והיה נחבא אל הכלים ולא סיפר לשום אדם. והנה 2.5 שהתגלה אליו המגיד. שמע את קולו. ובחזיונו נמסרו לו סודות נפלאים. והתבקש הוא לחבר ספר זוהר שני. כל הדברים האלה אינם מעניינים, הרי ציוו עליו לגנוז את הכתבים. ואכן גנז. לפני 3 שנים, בחודש אב, הצטווה על ידי רבני ונציה למסור את כל כתביו. אלפי דפים של חוכמה ויצירה. הם לקחו אותם, טמנו אותם בתוך תיבה, ונעלו אותם בשני מנעולים. זה הכל? לא הכל. הוא חתם על כתב שבועה חמורה. איסור מוחלט לכתוב כל חיבור נוסף בלשון הזוהר. ובשבועה זו עמדת? עמדתי בדבריי.
לא כתבתי דברי קבלה מאז. עמד ללא רבב, אני זה שהשגחתי עליו. תודה לך, כבוד הרב. בית הדין שמע את הדברים והגענו לידי החלטה. רבני ונציה האשימו אותך בחישוף. הם גם דורשים להטיל עליך חרם מלא. אנחנו לא רואים פה מקום לחרם, לפחות לא בשלב זה. עם זאת אנחנו גוזרים עליך שלא ללמד, לא לכתוב או להדפיס שום ספר קבלה. עוד אנחנו מצווים כי כל כתביך יישלחו ויועברו לפיקוח בבית הדין הזה. את הספרים הראויים לגנוז בבית הקברות, ואת כל אשר יידרש לשרוף. איך אפשר, כבוד הרבנים, חלילה לכם לעשות זאת. מכובדיי. מקבל אני את הדין. תם ונשלם המשפט. Después del juicio. Emocionalmente, pero no en su creencia, porque no lograron destruirlo. Él toma a su familia, no vuelve a Italia, se va a Ámsterdam y en Ámsterdam vive 4 años, más o menos. Las fechas en él nunca son exactas. Está 4 años en Ámsterdam, ahí vuelve a escribir. Los libros que tenemos hoy son los que él escribió en Ámsterdam, pero no escribió nunca más Kabbalah. Es decir, que tenemos judaísmo, tenemos poesías maravillosas, tenemos teatro, era un genio de la escritura, no tenemos más Kabbalah. Escribe ahí todo lo que puede en 4 años y ahí decide cumplir su sueño, que es venir a la Tierra Santa. Y llega en un barco al puerto de Aco, que era el puerto de aquel entonces. En Aco él viene, entra y lo recibe el jefe otomano en el momento, era el imperio otomano, Dar el Omar, que escucha su historia, lo abraza y le dice: quédate acá, yo sé quién soy. Quédate y yo te ayudaré. Y le da una casa, le regala una casa. En esa casa, ¿quién era Dar? Era el jefe otomano, que su trabajo era cobrar los impuestos y mandarlos a Turquía. Pero acá, a él tenía un sueño de adelantar la Galilea. Entonces le regala una casa para que se quede acá. Y en esa casa él empieza a trabajar con la comunidad judía día a día. Y no escribe una palabra más, pero está en la sinagoga que tiene, una sinagoga de él, un trabajo de él, una comunidad de él, nadie que le vuelva loco la cabeza, trabaja con alegría con toda esa gente. Y luego de más o menos 3 años y medio, él, su esposa y su hijo mueren por la peste negra. Así como llegaron en silencio, se fueron en silencio. En esa sinagoga que él estaba, había un pozo en el piso lleno de piedras y él pidió que no lo tapen. Y él bajaba entre las piedras todos los días, un poquito más abajo, y de ahí le rezaba a Dios de acuerdo a un salmo del rey David: desde las profundidades, Señor, te llamo. Así empezaba su rezo. Ok, después de eso, después que él se va, Dar el Omar toma esa casa otra vez para él y le da a la comunidad judía este predio para que hagan una sinagoga a nombre y a honor del Ramjal. Y así levantan esta sinagoga, que estuvo en funcionamiento 150 años y se cerró por falta de tratamiento.
actualmente, después de la pandemia, se hizo el arreglo y es un museo. Ahora nos voy a invitar a que vayamos al otro cuarto para continuar la historia. הרגע יצאנו מהבית הכנסת, אנחנו מתחילים בחדר אחר. Acabamos de salir de la sinagoga, del templo de Beit Knesset y continuamos en otro cuarto. Bueno, lo que tenemos, yo quiero que sepan que nuestro Martín Fierro, es decir, nuestro escritor célebre, es o Borges o Hernández. El de acá es de Jaime Nachman Viale. Sí, totalmente. Viale, que es el escritor nacional de Israel. Ahora, él escribió una vez que gracias al Ramjal, él aprendió cómo escribir un poema en hebreo. Y eso no lo dice un cualquiera, lo dice el escritor más famoso de Israel. Ahora, él escribía poemas maravillosos. El que está atrás en la pared es un poema de amor que él escribió a su esposa. Entonces tenemos una mujer aquí que baila, un hombre en el otro lado, de vez en cuando se reúnen en el centro y desaparecen, y después vuelven a salir y comienzan nuevamente. Y el poema es muy erótico, muy parecido al Cantar de los Cantares en la Biblia. ¿Ok? Bueno, ahora también en el edificio le hablaron del Zohar, ¿no? Del Zohar. El Zohar es el libro de la Kabbalah. Porque le dijeron que él había escrito. Él se había metido. escribió un libro de Kabbalah que según su profesor era una maravilla, pero se lo quemaron. Se lo quemaron, lo hicieron y lo enterraron. Y el rey de lo que... perdón. Se lo quemaron, lo enterraron y lo que valía le dijeron, lo que es bueno lo vamos a enterrar y lo que no nos gusta lo vamos a quemar. Ese es el resultado del juicio. No quedó nada, porque nadie sabe tampoco dónde enterraron lo que enterraron. Los libros sagrados, entre paréntesis, no se tiran, ni se rompen, ni se nada. Se entierran, se llevan a la sinagoga, al cementerio y se entierran. Es una gemisa. Una gemisa es un lugar en la sinagoga donde se guardan todos los libros sagrados que ya están en desuso y no se pueden tirar. Cuando hay suficientes se hace un entierro en el cementerio. Entonces ellos le dijeron, los buenos los vamos a enterrar, lo que a nosotros no nos gusta lo vamos a quemar. No dejaron rastro. Ahora que escribe con una tranquilidad y una seguridad tan grande, quiere decir que es un hombre muy fuerte. Abrimos el libro de cartas, yo doy vuelta a la página y llego a una que tiene la letra D. Y fíjense cómo es derechito, es hebreo como en nuestros días, igual, perfecto. Perfecto, derechito, maravillosamente bien hecho. Fíjense con qué prolijidad lo hace. Bueno, aquí tenemos este libro y otros tantos, pero les voy a mostrar, no les voy a mostrar porque ustedes no entienden hebreo. El del poema que para que vean qué erótico que es. Sí, pero si lo pueden tener una copia, yo les puedo hacer la traducción pero es que no es lo mismo. Bueno, mira, te voy a dar en la lengua, la lengua oficial. Te voy a dar en la última frase nada más, porque el poema es largo. Vamos a poner acá esta. Cópiala y luego se los dices. ¿Podés sacar la foto? Porque yo estoy filmando. Sí. Habla ella de la belleza de su cuerpo, de todas las cosas buenas que puede tener el amor entre un hombre y una mujer. Y si ustedes quieren aprender un poquito más, lean el Cantar de los Cantares y van a ver qué erótico que es. Ahora los religiosos, Haredim, los ortodoxos dicen que esa es la palabra del Señor hacia Israel y hacia Jerusalén. Entonces, cuando yo leo sobre los senos turgentes de la mujer, no encuentro en Jerusalén ni en Israel.
para tapar algo. Una vez hablando con un grupo de religiosos pero muy cultos, me dijeron, no hay ningún problema en que se escriba erótica. El amor entre el hombre y la mujer está bendecido por Dios. Pero así lo entendió él. Pero así lo entendió él, pero en la época que él lo escribió no estaba permitido. No, en ninguna época, tampoco hoy está permitida. Los jardines dice que sí se habla sobre Jerusalén, sobre claro, es una forma. Ahora, vamos a hacer un paréntesis con el Ramjal y les voy a explicar qué tenemos. Aquí lo que tenemos es un lugar que se compró con la intención de ser un centro de explicación del judaísmo en Aco a través de la historia. Aco es la ciudad más antigua del Medio Oriente, tiene más de 4.000 años y nadie lo conoce, pero nadie casi. Los estudiantes que terminan el colegio secundario no tienen idea de lo que pasó en Aco. Entonces decían, vamos a tomar el tema. Bueno, el tema se cambió porque al comprar esta casa de la vecina de Lula, cuando levantaron el piso para jugar las cañerías, encontraron arqueología. Aco es una ciudad que está sobre un jardín arqueológico inmenso. Entonces se encontró acá arqueología del año 2 de la era 12 y 13 de los cruzados. Entonces estamos en el siglo 12 y 13. Los cruzados vienen para acá porque los envía el Papa de Roma para supuestamente liberar el Sagrado Santo Sepulcro. Lo que tiene el Papa de Roma es un problema serio, gravísimo en Europa, que los señores feudales están todos parasitados, no les importa nada del pueblo que ellos tienen bajo su responsabilidad, no hacen agricultura, no trabajan, y hay una efervescencia que un día va a explotar ahí. Y los papas, que es cada uno más corrupto que el anterior, les importa menos. Este papa dice, bueno, que vayan a Tierra Santa y que hagan allá lo que quieran, pero no le alcanzó, ni en Tierra Santa ni allá. Primero, los cruzados que llegaron acá tuvieron muchos problemas porque no les enviaron nunca el dinero que les prometieron. Los que quedaron allá estaban también muertos de hambre porque no tenían que comer. Entre ellos estaban los judíos, que también sufrían hambre, no eran distintos, pero eran distintos en otra cosa, en sus costumbres. Tenían una ley de vida en la Torá que exigía la higiene, y cuántas veces en el día había que lavarse las manos, y en cuántos momentos especiales lavarse más, y cómo limpiar los alimentos, y todo lo demás, que los mantenía un poco más protegidos que otros. Y ellos tenían miedo de que vengan y los maten. Y yo les digo que la historia siempre se repite, nadie inventa nada. Hitler no inventó la estrella de David, el color amarillo. Miren lo que le pusieron a los judíos en el siglo XII y XIII en Europa. Le pusieron un sombrero ridículo con un pico en color amarillo en la cabeza. Parece en China. Y en la ropa redondeles de metal, para ser reconocidos siempre en todos lados. Ahora, este es un barrio judío que nadie sabe por qué está así, o está abandonado o los mataron. Los judíos tienen miedo y se quieren escapar. ¿A dónde? En la época esa. El mundo es más pequeño, no está ni Estados Unidos, ni Argentina, ni Australia. Únicamente a Oriente y por mar, porque por tierra no llegan, por mar. Los más avesados vienen por mar, llegan acá y nadie los para, y nadie los mira, y se asustan más que cuando venían. ¿Qué pasó acá con los cruzados? Los cruzados también se morían de hambre, porque los papas se olvidaron, se les perdió el dinero y se olvidaron de mandarlo. Y se morían de hambre. Ellos buscaron qué hacer y en la Galilea encontraron caña de azúcar.
y empezaron a hacer caña de azúcar y a venderla a todo el mundo de aquel entonces a través de las comunas de barcos de los genoveses y los venecianos, y se llenaron, y genoveses, lo dije, y se llenaron de oro. Entonces estaban tan ocupados trabajando y contando el dinero que les importaba un bledo quién entra y quién sale. Lo importante es que no molesten, nada más. Entran los judíos acá, se establecen en Aco y comienza una comunidad que es extraordinariamente culta, productiva, filosófica, intelectual, de todo. Hasta tal punto que los historiadores escriben en los libros que el siglo XII y XIII fue la época de oro de los judíos en Aco, no en Tierra Santa, en Aco. Ahora fíjense, este es el mapa de Aco en la época de los cruzados. ¿Ven esto? ¿Ustedes estuvieron en algún lugar hoy ya? Hoy sí, recorrimos todo eso. ¿En qué lugar? No, es dentro de Aco. Dentro de Aco. Tuvimos En la primera fase, que es toda la orden. La orden de los hospitalarios. Claro. De los caballeros. Inclusive después militarmente la segunda orden, que es los templarios, ¿no? Bueno, habla de los templarios. ¿Fueron al túnel? Sí. No, el túnel es lo último, que después de acá miren, vamos para miren, allá. Miren ahora. Acá están los templarios, los hospitalarios. ¿Ok? Estos acá en esta punta son los templarios. Y nosotros estamos acá. Acá estaban genoveses. Bueno, ahora, en la época esa, cuando empiezan a venir los judíos, viene el Rambam, carteles de él, y Nachman, el rabino Nachmanides. Sí, de ellos no, sí. Discute en Barcelona con el rey sobre el judaísmo y todo eso. Él también viene acá. Ahora fíjense, el Rambam viene, va a Egipto y vuelve para acá y está 5 años escribiendo antes de morir. ¿Y quién le quema un libro al Rambam? Le quemaron un libro por ser tan adelantado. ¿Quién fue? Los rabinos, los ultra religiosos, porque era adelantado, claro. Pero digamos otra vez la misma historia, la de misma que si historia saben primero, más que ellos, que si saben más que ellos, lo degradan. Ahora, acá lo que tenemos es el mapa que les dije, y aquí están todos los judíos que vienen de Europa, cuando empiezan a venir, que se quedan acá. Es una maravilla, ¿no es cierto? Totalmente interesante, muy buena explicación. Venecianos y genoveses que son judíos. No, hay de todos judíos. No, pero es que no saben que sus orígenes descienden de judíos. Hay una película de un actor que murió hace muchos años, que no sé si lo conociste, Rock Hudson. Sí, una película cómica. De las primeras películas. Una película muy cómica de él con Doris Day. Está con el amigo ese que tiene una cara tonta que sale del psicólogo y va caminando por la calle y le dice a Rock Hudson, mira a la gente, van todos sonriendo, se creen felices, contentos y no saben lo enfermos que están. Eso es lo mismo que decir que hay muchos judíos y no saben que lo son. Es lo mismo. Exacto. Estamos metidos en todos lados. Pero sí, por supuesto. La flor de lis acostada. Sí. Porque los templarios acá al lado les tiraron las paredes abajo, las piedras quedaron. Cuando vienen los turcos no saben lo que es, las ponen en esta pared. Qué maravilla. ¿No es cierto? Aquí tenemos, vamos a ubicar mejor, la flor de lis. Nos acaban de explicar. Espera, bájala un poquito más. Sí, nos explicaron que encontraron las piedras sobre el suelo y volvieron a reconstruir, no supieron dónde colocarlas, las colocaron en forma acostada, pero esta es la flor de lis, que es la flor del rey de Francia. Muy interesante lo que nos están explicando. A llegar a Jerusalén. Los templarios tenían acá. Y luego se convirtieron en los banqueros realmente, porque tuvieron un montón de dinero. Ese, desgraciadamente, por eso los Soyan vivo el respeto templario en Europa cuando vuelven. Por esa creencia de que ellos hicieron dinero.
Los templarios No, tienen no lo un puerto, robaban. no, los templarios tienen un puerto acá antiguo donde recibían a los peregrinos y los llevaban a Jerusalén. En Jerusalén se forma la orden de los hospitalarios, que eran los que ayudaban a curar las llagas, las enfermedades de los peregrinos. Y bueno, por eso continúan. Pero eso del dinero y todo eso, no hay prueba. Bueno, terminaron en Inglaterra y en Portugal fueron algunos, en el final, porque también los mataron en Noguera, quien fue en Francia como el último. Ahora después tenemos a los templarios, que son los caballeros del templo del siglo XIX, que vienen acá a preparar la venida del Mesías. La segunda. Eso nos explicaron, estuvimos en Sarona el viernes y subí 2 videos con respecto a lo que nos explicaron. Entonces, Muy interesante. ¿Algo más? ¿Alguna No, Muy estuvo interesante. muy bueno, excelente. Hemos recopilado lo que vimos arriba, más lo que vimos en Sarona. En Sarona También, nos informaron muy bien también una mujer argentina y uruguaya. Y muy interesante. Bueno, gente, me despido, el video ya se hizo muy largo, los invito a suscribirse a mi canal, nos vemos en otros videos más cortitos porque este se hizo muy largo, pero la historia muy interesante de todos los judíos que llegaron y habitaron en la zona de Acco. seguimos en contacto. אנשים תראו את הוידאו עד הסוף, זה מאוד מעניין, תבואו לבקר עכו, ההיסטוריה שלנו, של היהודים, זה מאוד מעניין. אנחנו ניפגש בקרוב, אני עושה סרטונים יותר קצר, זה מאוד ארוך, אבל תמליצו עליי ותכתבו כל ההודעות שאתם רוצים, אני יכולה לענות. Nos vemos en el próximo video, seguimos en contacto, un beso muy grande de mi parte, נשיקות ממני, להתראות, ביי ביי. ביי ביי.